All right. hello, hello. Zarek, mnayo. TV in the target mnayo. So much. Iya ka follow TV channel. Yeah, hello. Woi ma. The TV or internet agar yoch. Iya ka follow bora matover mnam. I don't know how much you guys pay, but yeah, at least matover hamsaver mnam. Iya ka follow so much mnayo. Zarek demo. Sorry. የሚያሳያችሁ እንዴት ነው ቲቪ ማየት የምችሉት ወይም ሳትከፍሉ ማለት ነው። ኢትስ ኮምፕሊትሊ ሌጋል፣ ምንም ችግር የለውም። እና ኤቭሪዌር ነው፣ ዩቱብ ላይ አለ፣ ኤቭሪዌር ኢንተርኔት ላይ አለ፣ የሚሸጡ ዲቫይሶች አሉ። ለሚ ሊስት ምን አይነት እንትን ላይ ነው ዲቫይስ ላይ ነው የምናያት? ብዙ ዲቫይሶች አሉ። ሌትስ ሲ ፑቲን ኦልራይት። ሶ ፈርስት ቲንግ ኢዝ የትኛው ዲቫይስ ኮምፓራብል አሉ እነዚህ? አሁን አፕል ቲቪ ኖርማል አፕል ቲቪ ቦክሱ ማለት ነው። አፕል ቲቪ ፋይር ስቲክ አለ ላይክ ቴስ ዋን፣ የትኛዋ ተሰካለች? ቲቪው ላይ ኤች ዲ ኤም አይ ካለው ቲቪ ተሰክታ እዚያው ነው የምትሰራው። ኦር አፕል ቲቪ ራሱ አለ። ለትስ ሲ አፕል ቲቪ እንዲህ አይነት ሼፕ አለው። ግን ይሄ አፕል ቲቪ አማዞን አይ ቲንክ አይሸጥም መሰለኝ። እንደዚህ ነች አፕል ቲቪ። ብዙ አይነት አፕል ቲቪ አለ። ፈርስት ጀኔሬሽን፣ ሰከንድ ጀኔሬሽን፣ ተርድ ኤንድ ፎርዝ አለ። ፈርስት ጀኔሬሽን አፕል ቲቪ እቺ ነች፣ እንዲህ አይነት ነች። ኤግዛክትሊ እንደዚህ ነው መልኳ፣ ግን ይሄ አይደለም። እና ከኋላ ምናምን ሲታይ እንደዚህ ነው። ፓወር አለው፣ አንድ እንትን አለው፣ አንድ ኢንተርኔት ኬብል ሪሲቨር፣ አርጄ 45 ሪሲቨር አለው። ይሄኛው የለውም ማለት ነው፣ አንድ ብቻ ነው ከሁለት አንዱ ያለው። ዩኤስቢ ስቲክ ፖርት አለው። ፕሮባብሊ እነዚህ የሉትም። anyway እነዚህ ኮምፓራብል ናቸው፣ ይሰራሉ። ሌሎች አሉ፣ ጉግል ቦክስ፣ አንድሮይድ ቦክስ ምናምን የሚባሉት። ሶ እነሱን ከገዛችሁ በኋላ ቤት እንዴት እንደምሰራ ሌላ እንትን ሌላ ቪዲዮ ላይ አሳያችኋለሁ፣ እነሱ ላይ ማለት ነው፣ እንዴት ዳውንሎድ እንደሚደረግ ምናምን። ዛሬ ግን የሚያሳያችሁ ኮምፒውተር ላይ እንዴት ነው ቲቪ ምናየው፣ ጀስት ያለ ምንም ክፍያ ኮምፒውተራችን ላይ ማየት ከቻል፣ ኮምፒውተሩን ከቲቪ አገናኝተን ማየት እንችላለን፣ ላይቭ ቲቪ ምናምን። ሶ ፈርስት ቲንግ ዩ ዋንት ዱ ኢዝ ጎ ቱ ጉግል፣ ጀስት ጉግል ኮዲ ዳውንሎድ and then click on the downloads which screen like sit matu izi ga itaya na ani awun windows line yallot windows 7 installer yemitlo alai kodi current version awun 17 no more until the beta line yallo 17 anyway 16 is the current public release so click on this one windows ወይ ማክ ኮምፒውተር ያላችሁ እዚህ ጋር ወር ለአንድሮይድ ስልካችን ላይ ዳውንሎድ ማድረግ ይቻላል። እና ከዚያ በኋላ ዳውንሎድ ካለቀ በኋላ ይኸው ዳውንሎዱን ስትከፍቱ እንደዚህ አይነት ሜሴጅ ልታገኙ ይችላላችሁ። ወርን ሜሴጅ ኤኒዌይ ሶ ክሊክ ኦን ኤንድ ኤ ስክሪን ይታያል። ከዚያ ኔክስት ኔክስት ኤንድ ክሊክ ኔክስት ኔክስት ኤንድ ኢንስታል። ሶ ዲፔንዲንግ ኦን ዩር ኢንተርኔት ስፒድ ሁለት ሶስት ደቂቃ ሊፈጅ ይችላል። ግን ሀይ ስፒድ ላይ ከሆናችሁ አንድ ደቂቃ ምናምን ነው። ከዚያ ይሄ ዳውንሎዱ ሲያልቅ ኢንስታል እናደርግና እንዴት እንደምናይ ምናምን ሶርስ እንጀምርበታለን። ሶርሶች አሉ፣ ኬት ሪሲቨሮች፣ ፕሮግራሞች እና ሶርሱን ከመጀመራችን በፊት እስኪ ኢንስታል እናደርገው። ኦኬ ኢንስታሌሽን ኢዝ ኮምፕሊት አይ ገስ። ሶ የት እንዳለ ምናምን ዳይሬክተሪውን እዚህ ጋር ማየት ይችላላችሁ። anyway so download አድርገናል install አድርገናል። አሁን we can run it ኮዲ run እናድርግ እስኪ። so access so ይኸው ኮዲያችን run ያደርገ ነው already። እንዲህ አይነት ስክሪን ታያላችሁ፣ ቀኑ ምናምን everything ይታያል። ምንም ነገር የለንም። አሁን ቪዲዮ ስክሪን ያ ምንም ነገር የለንም። so let's go ahead and add source እንጀምርበት እና ከዚያ በኋላ እንዴት እንደሚያምር ላሳያችሁ። so next thing is go over here system የምትለው ጋር ትመጡና ፋይል ማናጀር ላይ ክሊክ፣ ከዚያ add sources፣ ከዚያ የኛውን copy and paste አድርጉ። I'll leave it in the link below the video። so ምን አይነት ሶርስ ነው የምንጀምረው? http://kodi no limits .com/kodi so
ይህ ሶርስ ነው የምንጠቀመው። እኛችን ሶርስ ብቻ ነው ዛሬ የምንጠቀመው። ሶ ኮዲ ኖ ሊሚትስ ዳት ካም። እንደዚህ ሳሳታለሁ ብዙ ጊዜ ነው። አይ ዶንት ኖ ዋይ ኢት ጀስት ዳዝንት ፒክ ሲ ኢት ዳዝንት ላይክ ኢት አይ ጌስ። ሶ ኮዲ ኖ ሊሚትስ ዳት ካም ስላሽ ኮዲ አንድ እዚህ ጋር ሲሙ መቀየር ይችላላችሁ። ክሊክ አንድ ቼንጅ ኔም ከዚያ ክሊክ ኦኬ። በትክክል ጽፋችሁ ከሆነ እንደዚህ በቃ ስሙዝሊ ነው የሚገባው። ግን በትክክል ካልጻፋችሁ ሌትስ ሴይ እንደዚህ ያርጋችኋል። እንደዚህ ያርጋችኋል እንበልና ኤረር ነው የምታገኙት። ፎር ዘ ፈርስት ታይም ወን ኢንተርኔት እንደዚህ ሙሉ ካልሆነ ኤረር ነው የምታገኙት። ኦፕሽን ይኖራል ዩ ዋን አድ ኢት ኤኒዌይ ኦር ዩ ዋን ካንስል ኢት ኢሜል እና ጎ አሄድ ኤንድ ኤዲት ኢት ኢፍ ዩ ጌት ዘ ኤረር ሜሴጅ። ከዚያ ክሊክ ኦኬ። አሁን ኦልሬዲ ሶርሳችን አለ እዚህ ጋር። ከዚያ ጎ ቱ ሆም let's click on the system. Remember attach file manager ላይ አትሄዱም። system ላይ ከርሰሩን ታመጡና file manager ላይ አትሄዱም። አሁን እዚህ ጊዜ እዚህ system ላይ ክሊክ የምታደርጉት ከዚያ addons። ከዚያ ደግሞ እናንተን የሚወስደው እዚህ ላይ ነው። addons ክሊክ ሲታደርጉ እዚህ ጋር system addons ይህንን ነው የምታደርጉት። ከዚያ install from zip ከዚያ ኮዲ ቅድም የጀመርነው ሶርስ ማለት ነው። እቺን ክሊክ ሲታደርጉ ይህንን ስክሪን ነው የምታዩት። ከዚያ plugin video no limits ከዚያ እዚህ ታች ኖቲፊኬሽን እስከመጣ እንጠብቃለን። ኦኬ ሶ ኖቲፊኬሽን እዚያ ጋር መጥቷል አይተናል። ከዚያ እንደድና ወደ ኋላ እንላለን። ባክ ከዚህ እንወጣና እዚህ ፕሮግራም ላይ እንመጣለን። ፕሮግራምስ ከዚያ እቺን እናያለን። ለመጀመሪያ ጊዜ ምንም ሌላ ነገር ከሌላችሁ ይህንን ነው የምታዩት። ከዚያ ክሊክ ኦን ዚስ ዋን አንድ ክሊክ ኦን እነዚህ አራት ኦፕሽን ናቸው። እዚህ ጋር አዳልት ኦፕሽን ያለው የሆነ አዳልት ኮንቴንት ምናምን ያለው ነው ፎር ኖ ሊሚትስ ይሄ የሌለው ነው። ይሄ ደግሞ ለፋየር ስቲክ ነው፣ ለአማዞን ፋየር ስቲክ ዊዝ አዳልት ኮንቴንት እና አዳልት ኮንቴንት የሌለው። አም ጎ ሄድ ኤንድ ኢንስታል ዚስ ዋን ከዚያ ኢት ዳውንሎድስ ሶ ዩ ሃቭ አፕሮክሲሜትሊ 300 ሜጋባይት እና በኢንተርኔት ስፒዳችሁ መሰረት ኢንተርኔት ስፒዳችሁ አትሊስት 150 ሜግስ ፐር ሰከንድ ከሆነ ይሄ 5 ሰከንድ አይፈጅም ማለት ነው ዳውንሎድ ለማድረግ። ሃውኤቨር ማይን ኢዝ ኦንሊ 50 50 ስለሆነ ኦልሞስት አፕሮክሲሜትሊ 6 ሰከንድ ነው። ግን ያው ኢንተርኔት ፕሮቫይደሮች ይህን ያክል ነው ስፒዳችሁ ካሉ ኢትስ ናት ኤግዛክትሊ ዘ ሴም ቲንግ አንድ ዩ ሃቭ ቱ ቢ ኮኔክትድ ዋይርሊ። ዋይርድ ኮኔክሽን ላይ ነው ሞር ስፒድ የምታገኙት፣ ዋይርለስ ሳይሆን ዋይርድ ማለት ነው። ሶ ኤኒዌይስ ሌትስ ዌይት ፎር ዚስ ዋን። ኦኬ ሌትስ ሲ I'm skip this one. Okay. So the download is complete. The build was complete. ምቀረው ምንድን ነው? አሁን ዳውንሎድ የተደረገው ዚፕ ፋይል ኤክስትራክት ያደረግነው that would take a couple seconds. A minute or so.
Okay. Already build dual quad. So sin kafto indezi ni mumata amara no couple refreshment and this is our code no mba kai linya tv mla mai tin chidalen malen no so tv le mai yet yet must chu movies tv shows okay movies line dedina let's click on movies cuz yeah video add-ons cuz yeah go down to restart again. All right, so let's see. Click on start. Can you sound a bit more chill? I you live channels 24/7 news. Any member change, you know, BBC in America mostly. BBC Live. Just that you guys might. The Pocahontas 2017 festival is underway at St. John's School in Gravesend. There you go. Special lessons and a All right, let's check another one. Well, also, I do believe that fitness is kind of something that's very, a big, very big part of their lifestyle. My brother-in-law is actually Swedish, and when we visit. All right, so let's go back. Where is it from here? Moving next. Movies or TV shows. Most popular. And moving here. I mean, let's see. Yeah, fuck it. I'm going to pick. All right, let's pick Homeland. Season 5, new season. I'll just pick this one. Alright, we're at 95. Cause yeah, I'm doing picking that again now. HD. Alright, let's pick this HD. Previously on my way. There you go. Shut it down. I got an email today. It turned out to be a tough super doctor. Alright, go back to movies. Movies in the year. It's 2017 now, couple of weeks. Holy shit, 8 movies are already out in 2017. It's getting near. Cool. When it gets to 90%, is the guy said that's in the council room here ago. No streams. Alright, I'm doing. Oh my god. Alright, and let's add this room. Mostly stream. I'm going to source I know that room. Then you know, because I'm going to So, go to Yaye. So, this is so share color there ago. I know mungkin kita boleh sahaja kata sana saat buat awal sedemok keluar lah dengan movie ini. So, this, what is it called? The Snares with Bal movie ini. Obviously, this is something from the last 2 weeks. Kau tak apa yang baru film theater. Alright guys, I hope that helped. Please subscribe for more movies or videos of my YouTube channel. So that you can learn. Yeah, busy nigga. Busy video. Please check it out. Missing that every week, you know. I got this nigga upload me. So subscribe. I got you, brother. I am not that you, man. Ciao.